onoráre foóñsai diyum buli acá gorír mor báiyain. Honó hotá golot óile maf gorí diba buli acá gorá zar. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde, zoldi gorí fúniyaré añára honó eslah fariyum né honó. Ducmonor mukabela goríyaré añára kamiyabir torof honó foóñsi fariyum né. Tóile aiyó fúni sai. Ehón yián tíya uggúa añárar koume, uggúa Bangladecór mazé de asé Moulana Imanul Hosen buli hoiyaré, e moulovi sábbar izzotor mazé hondilla gorí lan tan gorér. Tóile héndilla añárar amire muhtaram jonab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, tañr izzotor mazé hondilla gorí lan tan goijjé buli hoilé hoibar zu nái añárar koumor kissú maincé. Héndilla hókkor jomator de asé añárar muhaddes sáb, Cékul Hádis sábor izzotor mazé hondilla gorí lan tan goijjé añárar koume, hoibálla honó címa nái. Te héndilla guruf ókkol bañdí bañdí Bangladecór mazé añárar koume hondilla gorí mukabela diyé buli hoilé e hókkor jomator alekinor hoibar zu nái. Bangladecór mazé sówa háñttuwa guruf zomi accíl, ítara kissú kissú koumoré suk bandiyaré, thiañ thuañ loiyaré, Bangladecór kissú gunda fulicoré thiañ foicá di diyaré, Bangladecór bordaror mazé tákito manúic híin, sówa háñttuwa fati híin, sówa háñttuwa fati híine, toi sówa háñttuwa fatiré fosón goré de hodún kissú manúic asé de héndilla manúic híine zendilla gorí mukabela diyé, zendilla gorí muhálafa goijjé, zendilla gorí uldha mamela goijjé, Mog Bormar terrorist ókkolor dá no goré mor bái. Tóile iín beggún gorá foittó de hattí, Mog terrorist ottí, Borma terrorist ottí gorá foittó diya. Gali gulic goilleyó, mukabela goilleyó, ziyól diya foilleyó, mara foilleyó, zetodilla beyadofi hórafati asé, uin beggún ducmonottí gorá foittó diya. Hókkor jomaat alekin loi, bála manúic loi, beggún hattí gorá foittó de beyadofi. Mog terrorist ottí, Borma terrorist ottí gorá foittó diya. Héndilla ekkán bura hamor fuñzá hañdót loiyaré, héndilla bura alfaz hañdót loiyaré, muúmikká Mog bagiré, Mog Borma terroristoré age kodom baçái diyé híba óilde añára Rohingya koumor báiyain. Añárar amire muhtaramor izzot loiyaré kéladde, alekinor lidar ókkolor izzot loiyaré kéladde, héndilla bála nekkar dindar ulama ókkolor izzot loiyaré kéladde. Tóile e bála jomaat, nek jomaat, ze jomaate 24 gónta self defense gorér, nizor wotonot tákiyaré, en uggúa pak fitro jomaator, en uggúa pak fitro lidaror beyadofi gorón mani ki hoó faro né ze? Ducmonoré rasta kúli don, ducmonoré age baçái don, ducmonoré kamiyabir dorojat foóñsai don, mor báiyain. Tóile añára ze tita miçá buzí, bou siní, fuain siní, hána siní, thiañ siní, tamam jinis beggín sinir. Eto boro golot goríyaré nizor fuat nize kuríl mariyaré, keéngorí añára ducmonoré bola di félair? Eé? Arsár manúic hoói fura 9 bosór mula ziyól di félailé de Bangladecór mazé. Arsár manúic hoói, alekinor manúic hoói fura 9 bosór mula mari félailé de mor báiyain. Rifujir kemp furai dilo de, serof Arsáre dóngco goríbolla. Saiya. Kotole am jari gorí dilo de, serof Arsáre hókkor jomaatore hótom gorí félaibolla, Mog Borma terroristore bola dibolla. Saiya. Fottí din kidnap gorér diya, Iín kidnap gorán mani ki hoó faro né? Héçe honó Moge kidnap gorédde no, Moge Mog terroriste refugee camp fúrai didde no, Mog terroriste kotole am gorédde no, Mog terroriste kidnap gorédde no, Mog terroriste de asé ki nam hoó maiyafuaindor cóna candi hári loiyaré burai gorédde honó héen no. Mog terrorist, Borma terrorist aiyaré salan diya bad de Bangladecor gunda fulisoré thiañ hábai, ARSAr manúic, Alekinor manúic buli hoói salan diya bad diya, ziyól diya bad de, Mog Borma terrorist no. Tóile Mog Borma terrorist ottinara kombokto anaçi óiye de híba honnúa? Ruáingar namor munafikin ókkol, Ruáingar namor gumra ókkol, Ruáingar namor begairot goru dóñc ókkol. E goru dóñc ókkole kélaiti kélaiti, e begairot gumra ókkole kél diti diti aziya maincé nizor eén ekkán kimoti wotónoré, Arkanor dóilla kimoti zaga ekkán duniyair mazé arekkán honnán. Tóile hé eén ekkán kimoti zagaré maincé eri di dárgoi de kiyólla? Nizor koumor gumrair zoriya, nizor koumor begairotir zoriya, nizor koumor beakolir zoriya. Tóile zargói manúic ín murát mori zargói, doijjat mori zargói, zeçé hoó héçe hótom ói zargói. Yaáni bolai, bolai haré dedde, óde óde ducmonoré. Mouka hone fadde, tali hone fúçadde, óde óde ducmone. Tóile refugee mazé Bacún Sórat nizaiyaré manúic ínoré mari felon, refugee buru bañi felon, refugee re de asé kotole am gorí rakón, refugee mazé fitna gorí don, refugee mazé de asé ki nam hoó, bacá fura di felon, refugee mazé bála maincóre dóri dóri ziyól di felon. Ín mani ki? Zar foótte kurúil mari, zirú óiyaré koborot zaibóilla rasta kúli dedde mor báiyain koume. Ín gorá foittó de hátti, ducmonottí, ducmonottí Mog bagittí gorá foittó de ham. Mog bagittí nara dhoóñr gorí nizor uore hañdór loiyaré zulúm gorédde híba, beyadobi gorédde híba, koumoré entecár gorí, dorbodor gorí féledde híba honnúa? Ruáingga koumor gumra ókkole, Ruáingga koumor buzdil begairot ókkole nizor koumoré entecár gorí, dóngco gorí, hótom gorí féler. Kiyólla gorédde? Ó Mog Bormar terroristoré bolai di féledde. Keéngorí bolai der? Fouji boni nofaré fán, refugee zodi ham kalamor mazé, solla sollukir mazé, cen sukunor mazé ódde óile, tóile manúic ín training uzu no zaibó, gan uzu no zaibó. Tóile manúic ín fouji boniyaré Arkanor mazé no golibói. Toóu Arkanor mazé golile Arkanor azadi ki Mog Bormaye faibó, naki Ruáinggaye faibó? Ruáinggaye faibó. Kiyólla? 12 lak maincór mazé zodi 1 lak fouji bonedde óile, Arkanor mazé honókiye tíaibar zu asé né? Mog terrorist 1 sekend tíai faribó né? Borma terrorist 1 sekend tíai faribó né? Ruáinggattú zodi 1,50,000 fouji, 60,000 fouji zodi Arkanor mazé tíadde óile, honó Mog bagiye, honó Mog terroriste, Borma terroriste niyác folaibar zu táibo né? Tóile zobinor girós hone bonibó? Ruáingga boni faribó. Izzotor sáñte, kúcir sáñte din hone haçai faribó? Ruáinggaye haçai faribó. Tóile aijja hé Ruáinggaye eto boro kamiyabiré noloiyaré, eto kamiyabiré lati mari diyaré, eto boro izzotoré lati mari diyaré, Ruáingga dái zon goi mani Mog Borma terroristoré bolai don. Ruáinggaye Ruáinggaré mariyaré ziyól golai don mani Mog Borma terroristoré bolai don. Ruáinggaye Ruáinggar bacáre furai don mani Mog Borma terroristoré kamiyab gorí don. Ruáinggar gerónor mazé, Arkanor bútore, refugee mazé, koumoré koume fitna lagai don, koumoré koume zulum goron, Mog Borma terroristor bol loi. Mani, nize zirú óiyaré koborot zon goi, nizor uottí ducmonoré zitai don. Tóile añára iín buzí kiyá nofarir? Begairoti zoriya buzí no farir. Buzdili zoriya buzí no farir. Hórafati córaroti goittí goittí iman zehón solob ói giyé goi, terrorist Mog bagilla yó dua gorá dóijje. Terrorist kúni Tuáñra Nainga hoóde hítalla yó át tuli dua gorá dóijje. Keén begairot, hondilla insán, toi rifujit bála manúic uggúa hañi mari añçi no fare. Óre thiañ gólai di raikkí Bangla gunda fulicoré dóriyaré salan di féler. Ín goré de hone? Ruáingaye, Ruáingaye, zar fúañtte mari di, zar fúañtte kuróil mari di, zirú ói zon goi ar zonoré, ducmonoré sinar uore tuli don, nize zirú óiyaré hótom ói zon goi. Tohón tola mor báiyain, zedúkkun maincé e jihador boro niyamot ibáre eri diyaré fitna gorór, e jihador boro niyamot ibáre eri diyaré dór goi, beggín hálakotor mazé tuáñra hótom ói zor goi. Hoóde salamot tararé eri diyé, hoóde bó murda dóilla ói giyé goi. E salamot tara dóilla manúic zedún asé Bormar tabbe ókkol. Biha tabbe, Thema tabbe, Thema tabbe, Kuakermu tabbe, Taimu Perenimu tabbe, Siazi tabbe, Nemeremu tabbe, Mamatar Bomu tabbe. Zeto dóilla tabbe asé baf leik, e tabbe ókkole nicáye, zenáye, nizor koumoré zulum gorá loi fool ói giyé goi, fool ói giyé goi. Keén begairot, hondilla gorí kamiyab gorí diyé. Nizor koumor foicá oñçi loi, sañsi suñí loi, beggín ducmonoré gólai di félaiyé. Tóile ín keén gumra manúic tabbe ókkol? Tabbe tínara gumra anaçi foñsa duniyar mazé ar asé né mor báiyain? Hé, tendilla Bangladecor mazé oháñtta guruf asé. Iíno tabbe Bormar ejen, zedún maincé muhálofa gorér hókor jomator, iíno tabbe anaçi foñsa begairot. Héndilla Arkanor bútore zedúkkun maincé dhak loiyaré, zedúkkun maincé Siazi tabbe, Bomu tabbe, Biha tabbe, Taimu Perenimu tabbe goríyaré, Kuakerumu tabbe goríyaré, koumoré dóngco goijjé, iíno doóde zar fúañtte maroiya, zar fúañtte kuróil mari Mog Bormar terroristoré bola diyé dé, beakól gumra ókkol. Héndilla beakól gumra ókkoloré cáñça cáñça kotól gorí felon nan. Am Ruáingga bála maincótti foro de ain mor báiyain. Saiyó beakól goru suda ókkolor, gumra ókkolor sáidor mazé zaiyóre a goríba saiyó mor báiyain. Mog Bormar terrorist añárar ducmon no. Añárar ducmon óilde añárar koumor namor beakól goru suda saittíngga gumra ókkol ziín naiya, e saittíngga gumra ókkol de asé Ruáingga koumor boro ducmon. E hotágan mani loiba mor báiyain. Héndilla beakól goru suda gumra ókkoloré cáñça cáñça kotól gorí felon nan am Ruáingga koumor bála maincór zimmadari mor báiyain. Fuañra gas, fuañra gula basí fela foré, fuañra gula táile goi gom gularé borbad di féle. Tohón tolla biliyaré zeddúr cáñc don asé, cáñc di féla foribó mor báiyain. Saiyó, ibá añárar koum no ni, ehén hoiba, ibá tuáñr koumor bútore nái. Híba tuáñr koumor bútore nái, híba gair koumor bútore ói giyé goi. Hétolla tuáñre engori zulum gorédde, hétolla tuáñr sáñte biyadofi gorédde, hétolla tuáñre dóriyaré de asé gair koumoré háwal gorí dedde. Hétolla híte gair koumor sáñt ói giyé de, híte tuáñr koum nái. Híba tuáñr ducmon. Ducmonoré, Islamor ducmonoré, muminor ducmonoré hótom gorí felon nan muminor uore foroz ain. Jazakallah.